Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yog Meej Thoj. Kuv kuj muaj zaj xov xwm tawm tshiab los rau xyoo 2019 los rau lub 30 xiab 1 no. Kuv xav thov nrhiav txog tus me nyuam ntxhais ua Txham no. Txham, koj niam thiab koj txiv, lawv thiaj tau muab koj cov duab rau kuv pab nrhiav koj rau saum huab cua no. Thov ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Nyab Laj los rau Suav teb, pab muab xa mus thoob txhua lub vib xyeem khiaub khiaub, saib puas pab pom na. Txham, koj niam thiab koj txiv nco koj heev, lawv quaj heev, lawv hais tias koj mus poob tau tsib lub xyoos no, tsis hnov koj ib tsab moo. Lawv nco nco koj heev, yog hais tias koj hnov ces koj hu rau lub xov tooj no na. Txham, kuv yog koj nav koj txiv, tab sis koj mus tau tsib lub xyoo ntau tuaj koj ncu qab tsis ncu, kuv twb ncu tau koj mus tau tsib lub xyoo tuaj twb tsis mloog tsis tau koj xwb. Saib yog koj ncu nav ncu txiv ces koj tuaj ntxhab koj txiv peb tug. Kuv yog koj txiv, koj twb mus tau tsib lub xyoo lawm, kuv los laus, qhov no kuv los ncu koj, koj ncu kuv lawm, qhov no kuv twb ntxhab tsis tau koj, kuv tus txiv dleej li tuaj ntxhab koj saib koj ntxhab tau koj nyob lub teb chaws twg. Nyob teb chaws twg koj xeem ntaub xeem ntawv xeem xub lim fom lub peb. Peb yog tib neeg nyob tsis pom txoj moo, paub hnub nyob xwb tsis paub hnub yuav mus. Txham, koj thiab peb kuj yuav nyob ib zej ib zos saib nyuj saib twm me me pem toj siab xwb, tab sis txoj moo tsis muaj, koj raug neeg phem muab koj nyiag muag tim Suav lawm. Yog hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob no, thov koj hu rau lub xus maiv no na. Ib tsoom Hmoob sawv daws nyob rau saum huab cua no, tsis hais poj niam los txiv neej, txog txoj kev txom nyem, kuv xav thov nej pab hlub txog peb cov Hmoob thiab, pab muab lub xwm txheej no xa mus thoob txhua txhua lub vib xyeem txhua txhua khwb khiaub na. Kuv ntseeg tau hais tias peb cov Hmoob sawv daws yeej txawj sib hlub. Yog hais tias thaum muaj txoj kev ntxhov siab txoj kev nyuaj siab, kuv thov kom ib tug pab ib tug los. Ua ntej thaum nej pab muab lub xwm txheej no faj mus thoob txhua txhua lub tshuaj vib xyeem khwb khiaub, kuv xav thov kom leej twg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txoj kev dawb huv, kom leej twg tsev neeg tsis txhob muaj mob tsis muaj nkeeg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus me nyuam ntxhais no kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem thiab. Nyob toj siab saib nyuj saib twm ib txwm nrog peb ua me nyuam yaus niaj hnub mus ua si. Nyob toj siab ua liaj ua teb, niaj hnub mus saib nyuj saib twm tiam sis txoj moo tsis muaj. Luag dag tias luag yuav nws ua poj niam ces luag cia li coj nws mus ploj qab ntais lawm. Ib tsoom Hmoob sawv daws nyob rau teb chaws ntawm nej, yog hais tias thaum nej pom lub xwm txheej no lawm thov nej pab muab xa mus thoob txhua txhua lub vib xyeem, share khwb khiaub. Thaum kws hais tias nej tau pom peb lub xwm txheej no tuaj txog ntawm nej lawm thov nej pab muab xa mus na. Yog hais tias leej twg pab pom ces pab hu los rau peb lub xus maiv no los. Txham, kuv ntseeg tau hais tias yog koj pom kuv lawm, koj hnov kuv cov lus no tej zaum koj kuj paub kuv yog leej twg los. Yog hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no koj tsis muaj txoj sia nyob, koj kav tsij hu los rau koj niam thiab koj txiv na. Luag hais tias yog vim li cas lwm leej lwm tus luag txawj mus luag txawj los, ua li cas koj mus lawm ntsiag moo to tau tsib lub xyoos no koj niam koj txiv los laus lawv muaj muaj mob muaj muaj nkeeg. Yog hais tias koj txhab khas tsis tau qhib thoob, hu tsis tau los koj niam koj txiv no ces thov koj cuab kuv lub khwb khiaub los. Ua ntej thaum koj cuab kuv lub khwb khiaub tag, kuv mam li pab xa xov mus rau koj niam koj txiv os. Cov nkauj muam los yog cov leej nus nyob rau saum huab cua no, kuv xav thov nej pab muab xa mus los. Thov ua tsaug ntau.